Telespetadores, benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita primeira notísia. Poluisaun ar iha Nova Delhi, Índia, tama ona iha kategoria krítiku. Iha tinan ne'e, poluisaun ar ne'ebé akontese iha kapitál Nova Delhi, Índia, atinje ona rekorde krítiku. Índise kualidade ar iha kapitál Índia jeralmente atinje ona kategoria 534. Sistema kualidade ar no previzaun tempu Índia hateten, situasaun ne'e konsidera alta liu iha tinan ne'e. Rezidente Nova Delhi hateten, poluisaun ne'e halo sira labele haree rai, no provoka iis-metin, tanba suar falun metin kapitál. Susar atu haree, tanba suar ne'e falun metin. Ami-nia matan manas no susar dada iis. Ema barak mak iha difikuldade atu halo atividade loroloron. Poluisaun ne'e sai aat liután. Ida-ne'e liu ona ami-nia pontu toleránsia. Ami labele haree buat ruma, tanba suar ne'e falun metin, ha'u-nia inus no matan hotu sai metan. Iha inísiu tinan ne'e, poluisaun ar kuaze la iha, tanba governu aplika blokeiu nasionál hodi trava propagasaun koronavírus. Maibé iha semana ida ikus ne'e poluisaun sai aat liután, tanba governu suspende lockdown, halo poluisaun ho infesaun koronavírus kontinua aumenta. Tuir Ministériu Saúde Índia hateten, poluisaun ne'e kauza ba moras kardiovaskulár no respiratória, inklui kankru pulmaun, no mós hamosu risku espesiál ba ema sira ne'ebé infetadu ba COVID-19. Fulan Novembru konsidera hanesan fulan ne'ebé piór liu iha Índia, liuliu poluisaun ar iha norte Índia, tanba populasaun hahú sunu rai hodi kuda sira-nia produtu. Índia uza intelijénsia artifisiál no teste jeográfiku hodi identifika pontu krítiku poluisaun. Iha semana ida ikus ne'e, nivel poluisaun ar iha Nova Delhi no sidade viziñu kontinua sai hanesan nivel alerta. Kapitál Índia enfrenta períodu poluisaun ar ne'ebé akontese kada tinan, iha ne'ebé médiku no ambientalista sira hateten, situasaun ne'e sei sai aat liután, bainhira akontese fali terseira onda infesaun koronavírus ba saúde. Reprezentante Programa Dezenvolvimentu Nasoins Unidas, PNUD, ba Índia, Shoko Noda hateten, Índia konsidera hanesan nasaun daruak iha mundu ne'ebé iha problema ho poluisaun ar, ne'ebé kada tinan ema besik toka ona afetadu no mate tanba dada iis ho ar ne'ebé kontaminadu ho substánsia sira seluk. Annually, about 1 million people are affected and Kada tinan ema besik tokon ida mak afetada no mate tanba poluisaun ar iha Índia. Ida-ne'e númeru boot daruak hafoin Xina. Se ita haree ba fatór COVID-19, klaru katak ida-ne'e sei aumenta. Tanba ne'e poluisaun ar ne'e definitivamente hanesan krize saúde, maibé ita presiza buka problema ne'e nia hun. But we have to go to the source of problems. Reprezentante PNUD ba Índia ne'e afirma, poluisaun ar ne'e afeta ba populasaun vulneravel, tanba ne'e husu ba líder hotu atu foti desizaun rigorozu hodi kombate poluisaun ne'e. Yeah, this balancing between the economic growth and taking immediate Atu halo balansu ba kresimentu ekonómiku no foti medida imediata hodi mitiga risku COVID-19, sai hanesan dezafiu ida. La'ós iha de'it Índia, maibé iha mós Japaun, Europa no iha fatin hotu. Ha'u hanoin líder polítiku sira, governu la iha situasaun fasil atu foti pozisaun. Maibé poluisaun ar ida-ne'e afeta ba ema hotu. Poluisaun ar ne'e afeta ba populasaun vulneravel ho forma desproporsionál. Tanba ne'e ita presiza foti desizaun ho rigorozu. Disproportionately. So we do need to take even more robust measures. Ho poluisaun ar iha kapitál Nova Delhi ne'ebé tama ona iha nivel alerta, tanba ne'e órgaun ONU halo hela ajuda ba autoridade iha nasaun ne'e, hodi identifika pontu krítiku poluisaun, ho teknolojia intelijénsia artifisiál no teste jeográfiku. We are also using the IA, sorry, AI and Ami mós uza hela intelijénsia artifisiál no teknolojia jeoespasiál hodi identifika poluisaun ne'e mai husi ne'ebé, prinsipalmente foka ba sunu karvaun. Tanba ne'e tuir ha'u, teknolojia uza teknolojia ida-ne'e mak solusaun ida. Ita presiza haree no importante mak kria inisiativa. Ita presiza insentiva dezafiu hotu, duké tuur hodi organiza de'it, envés bandu indústria sira-ne'e. Challenges, rather than just regulating it, rather than banning those industries. Iha kinta-feira ne'e, índise kualidade ar iha Nova Delhi aat liu iha 299 husi eskala 500. Ida-ne'e sei konsidera di'ak uitoan, hafoin iha loron hirak ne'e, anin boot halo poluentes hirak ne'e namkari. Maibé tuir previzaun husi Konsellu Sentrál Kontrole Poluisaun hateten, kualidade ar sei sai aat liután, liuliu iha selebrasaun Festivál Hindi Diwali, ne'ebé sei realiza iha fin de semana ne'e. António Guterres husu atu vasina COVID-19 sai hanesan produtu bem públiku ba ema hotu. Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, ezije katak vasina kontra koronavírus foun ne'ebé kauza ba COVID-19 presiza sai hanesan produtu bem públiku, nune'e bele disponivel ba ema hotu ho lalais. Guterres afirma ema hotu nesesita tebes ba vasina no medikamentus, atu nune'e sosiedade bele rekupera husi COVID-19. Nia realsa mós tan katak presiza promove malu iha mudansa reál, nune'e bele lori fali mundu ba nia orijen, no bele konstrui sosiedade ida ne'ebé reziliente, inkluziva no ekitativa. António Guterres hato'o apelu ne'e liuhusi mensajen pré-gravada ba enkontru ne'ebé ko-patrosinada husi España no Suésia, kona-ba multilateralizmu. Inisiativa ne'e hanesan konkretizasaun husi deklarasaun ne'ebé aprova ona iha fulan Setembru iha sede ONU, kona-ba oinsá organizasaun ne'e bele enfrenta dezafiu sira iha futuru. Guterres defende katak aposta iha multilateralizmu sei efikás ho ideia foun no traballu sira-ne'e iha konsiderasaun ho Ajenda 2030, Akordu Paris, no objetivu sira ba dezenvolvimentu sustentável. Iha sorin seluk, Primeiru-Ministru Suésia konsidera katak multilateralizmu mak úniku módulu hodi ultrapasa husi pandemia no krize ekonómika. Nune'e mós, Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, hateten, hametin espíritu servisu hamutuk no determinasaun ba siénsia no polítika hodi halo kontrolu ba pandemia. Manán-na'in Nobel da Paz 2014 preokupa ho COVID-19 no esplorasaun infantíl iha Índia. Labarik barak iha Nova Delhi halai no halimar iha komboiu nia sorin atu helik netik husi loro-matan nia manas. Labarik hirak ne'e duni tuir komboiu ne'e atu hili garrafa plástiku iha lixeira laran hodi lori ba fa'an fali. Relasiona ho problema sosiál ne'ebé nasaun enfrenta, inklui infesaun COVID-19, halo manán-na'in Nobel da Paz Índia sente laran-taridu, tanba iha posibilidade sei hamosu esplorasaun infantíl. But the biggest threat is that Maibé ameasa boot liu mak ba labarik rihun resin, ne'ebé mak bele fila fali ba eskravidaun, tráfiku ba traballu infantíl, kazamentu infantíl, sei la eskola, entaun ne'e problema boot. Ne'e hanesan ameasa boot ne'ebé nunka akontese iha ha'u-nia moris, no la akontese mós iha ema seluk nia vida iha dékada ikus. Entaun ne'e problema ne'ebé sériu, liuliu ba labarik sira. So it's very serious problem, especially for children. Durante dékada haat nia laran, manán-na'in Prémiu Nobel da Paz iha tinan 2014, Kailash Satyarthi, tulun ona labarik rihun resin husi eskravidaun no tráfiku umanu. Maibé agora nia ta'uk, nia hasoru problema ne'ebé mak difisil liután, tanba COVID-19 sei bele aumenta maka'as liután no bele hamosu kazu esplorasaun infantíl. Enkuantu pandemia kontinua atinje ekonomia Índia, ne'ebé lori ema barak tama iha pobreza, família barak moris ho presaun, labarik barak abandona estudu hodi halo servisu nune'e bele hatutan moris. Dadus husi Ajénsia Infantíl Nasoins Unidas ka UNICEF hatudu katak, númeru labarik ne'ebé servisu iha Índia barak husi sira mak sei ho tinan 9 ne'ebé hamutuk tokon 10. Migrasaun mak hanesan razaun primeiru ne'ebé hamosu prátika traballu infantíl, tanba baibain inan no aman migrantes hodi buka subsisténsia iha sidade. Migrasaun mak razaun primeiru ne'ebé hamosu prátika traballu infantíl, tanba baibain inan no aman imigra hodi buka subsisténsia iha sidade. Laureadu Nobel da Paz 2014 ne'e destaka forma seluk husi esplorasaun infantíl ne'ebé lori husi COVID-19 no abuzu seksuál. Ativista direitu labarik estigmatiza katak kazu abuzu seksuál ba menór ka produsaun materiál pornografia. Ativista direitu labarik estigmatiza katak kazu abuzu seksuál ba menór ka produsaun materiál pornografia infantíl iha Índia kuaze dobru. Ema besik 200 mate iha Amérika Sentrál tanba furakaun Eta. Furakaun Eta ne'ebé atinje nasaun hitu iha Amérika Sentrál iha domingu ne'e, rezulta ema besik 200 mate no lakon, kauza husi udan boot, hamosu inundasaun no rai monu. Furakaun ne'e afeta ba Costa Rica, Panamá, El Salvador, no mós Méxiku, iha ne'ebé tuir autoridade Chiapas, estadu ida ne'ebé konsidera kiak liu iha Méxiku, fó sai katak pelumenus ema 20 mate kauza husi inundasaun. Autoridade relevante hateten, maioria vítima sira-ne'e rejista iha Guatemala. Governu no organizasaun ajuda umanitária alerta katak, situasaun ne'e konsidera hanesan dezastre umanu iha rejiaun ne'e. Iha fali Nicarágua, ema rihun ida resin lakon hela fatin, tanba udan ho anin boot halo kalentahan sira naksobu. Sidade portuária Bilwi, ne'ebé konsidera hanesan prinsipál sidade iha norte kosta Karibas, Nicarágua, izola husi inundasaun no bele atravesa de'it ho bero. Vise-prezidente Nicarágua, Rosario Murillo hateten, furakaun ne'e hamate mós traballadór na'in-rua. Nune'e mós tuir xefe Komisaun Katástrofe Honduras Marvin Aparicio hateten, ema 25 mate no na'in-rua lakon. Iha fali Panamá, estragu hirak ne'e konsentradu iha provínsia Chiriquí, fronteira ho Costa Rica, hodi rezulta ema 17 mate, inklui labarik na'in-tolu tanba rai hanehan. Elementu sira husi ekipa sokorru halo kedas atuasaun emerjénsia, hodi evakua rezidente husi fatin refere. Iha Costa Rica, ema na'in-rua mate tanba rai monu no hanehan sira iha uma. Aleinde ne'e, iha El Salvador, Protesaun Sivíl hateten, peskadór ida sai vítima ba tempu aat ne'e, no ema 1700 desloka ba fatin seguru, no agora daudauk alojadu hela iha abrigu provizóriu. Iha loron hirak ikus ne'e, furakaun ho kategoria haat no velosidade anin kilómetru 140 kada oras, atinje tasi sira iha Amérika Sentrál, no gradualmente afeta mós ba Nicarágua no Honduras. Tuir previzaun husi Ajénsia Meteorolójika, furakaun ne'ebé hamosu tempestade tropikál sei atinje mós ba Kuba, Jamaika no Flórida. Jornalista Hong Kong bá hatán iha tribunál tanba akuzadu halo deklarasaun falsa hodi hetan dadus dokumentáriu. Bao Choi, tinan 37, nu'udar produtora freelance ba emisora lokál RTHK, bá hatán iha tribunál tanba halo deklarasaun falsa hodi asesu ba dadus dokumentáriu kona-ba atuasaun polísia hasoru grupu manifestante. Jornalista ne'e polísia detein iha semana kotuk relasiona ho koneksaun ho dadus kona-ba rejista veíkulu ne'ebé nia uza hodi halo dokumentáriu investigativu. Over the week, I have received a lot of encouragement and also support from the society. Durante semana ne'e ha'u simu korajen no apoiu husi sosiedade. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ne'e atu agradese ba sira ne'ebé apoiu ona liberdade imprensa. Insidente ne'e la'ós ona asuntu pesoál, maibé asuntu ne'e relasiona ho interese públiku no liberdade imprensa iha Hong Kong. Obrigadu ba ema hotu ne'ebé apoiu ona liberdade imprensa, no ba sira ne'ebé apoiu ona ha'u iha situasaun difisil ne'e. Ha'u fiar katak ha'u sei la la'o mesak. I truly believe that I will never walk alone. Bao Choi afirma, jornalista halo peskiza iha kualkér fatin, tanba nia finalidade mak objetivu jornalizmu. Jornalista livre asesu ba informasaun públiku, tanba interese públiku. I would say it has been a common practice for years that journalists Tuir ha'u-nia haree, ida-ne'e hanesan prátika komún ba jornalista sira durante tinan barak ona. Sira halo peskiza ka buka iha kareta, iha veíkulu no terrenu, ba fins jornalizmu. Iha ona entendimentu sosiál ne'ebé forte. Iha norma sosiál ne'ebé jornalista sira livre atu hetan informasaun públiku ba interese públiku. Ha'u la haree razaun governu atu limita informasaun. Tanba interese públiku, ha'u haree akadémiku, sindikatu no advogadu sira espresa preokupasaun kona-ba polísia ne'ebé tenta atu uza lei hodi hamate liberdade imprensa. And worries on whether the police is trying to use the law to suppress press freedom. Artigu investigativu ne'e deskreve kona-ba resposta forsa polísia nian ba atake ne'e iha distritu Yuen Long, Jullu 2009, bainhira ema 100 resin ho kamiza kór mutin kaer ai-tonka hodi asaltu manifestante pró-demokrasia, jornalista no grupu observadór iha estasaun komboiu. Husi atake ne'e, emisora lokál RTHK konsege hetan dadus balun husi kámara videovijilánsia kona-ba na'in husi kareta hirak ne'ebé envolve iha konfrontu ne'e, no oinsá resposta polísia nian ba kazu refere. Maibé tuir fixa kobransa, jornalista ne'e deskonfia halo deklarasaun falsa hodi hetan asesu ba dadus sira. Julgamentu ba kazu ne'e adia ba loron 14 fulan Janeiru tinan oin. Polísia Austrália detein ema 10 resin tanba abuzu infantíl. Polísia Federál Austrália detein mane na'in 14, inklui eis-traballadora kuidadu infantíl, tanba deskonfia nu'udar suspeitu ba alegasaun abuzu infantíl. Komisária Asistente Polísia Federál Austrália Komandu Orientál, Justin Gould, hateten, suspeitu sira-ne'e akuzadu ba produsaun no kompartilla materiál abuzu infantíl liuhusi rede online ida iha Austrália no estranjeiru. Suspeitu hirak ne'e akuzadu ho krime 828. 46 child victims being identified in Australia. The age of the victim. Labarik vítima 46 identifika iha Austrália. Vítima hirak ne'e ho idade entre fulan 16 to'o tinan 15. Ema 14 mak detein ona ho akuzasaun 828 iha Nova Gales Sul, Queensland, no Western Australia. Akuzasaun sira-ne'e relasiona ho produsaun no distribuisaun matéria abuzu infantíl, ofensa seksuál, no bestialidade tanba halo relasaun ho animál haat. Contact sexual offending and bestiality relating to four animals. Polísia Federál Austrália afirma investigasaun ne'e realiza durante tinan ida, tanba iha kooperasaun ho pesoál seguransa interna Estadus Unidus nian iha Austrália, no konsege identifika vítima 46. Aleinde ne'e, suspeitu hirak ne'e iha ligasaun direta ho suspeitu ida iha fórum online iha Europa, Ázia, Estadus Unidus, Kanadá no Nova Zelándia. Apreensaun ne'e akontese hafoin semana ida autoridade Austrália akuza mane 44 tanba halo produsaun ba matéria abuzu infantíl. Joe Biden eleitu nu'udar Prezidente Estadus Unidus Amérika. Joe Biden husi Partidu Demokrátiku eleitu ona nu'udar Prezidente dala 46 Estadus Unidus Amérika nian, hafoin halakon nia adversáriu husi Partidu Republikanu no detentór ba kargu Prezidente Estadus Unidus Amérika nian, Donald Trump. Joe Biden manán ho votus 290, no nia adversáriu polítiku hetan de'it votus 214. Biden manán maioria estadu haat mak hanesan Pensilvánia, Arizona, Wisconsin no Michigan. Joe Biden ho idade 77 sei okupa fali Kaza Branka ne'ebé antes ne'e sai hanesan Vise-Prezidente Barack Obama nian iha períodu 2009 to'o períodu 2017. Ho vitória Biden nian, Senadora Kamala Harris, ho idade 56, sei sai hanesan feto ho kulit metan dahuluk asume kargu nu'udar Vise-Prezidente Estadus Unidus nian. Pose ba Biden no Harris marka ona ba loron 20 fulan Janeiru tinan oin. Not a state, it is an act. Apoiadór demókrata kontinua komemora vitória Joe Biden nian, maibé apoiadór Donald Trump kontinua rekuza rezultadu eleisaun. Apoiadór husi demókrata kontinua komemora vitória Joe Biden nian iha Washington, hafoin loron ida nia eleitu iha eleisaun prezidensiál Estadus Unidus Amérika. Need a lot of peace, a lot of everybody working together. Realmente, ha'u hein katak sei unidu liután. Iha pás ne'ebé barak, ita presiza tebes pás. Ita presiza ema ne'ebé servisu hamutuk liután. Ita presiza atu hasai ita husi pandemia ne'e. Ita presiza ema ne'ebé bele ajuda ita ho fuan no laran. Ema hotu prontu fila ba servisu no hala'o moris, no prontu hodi fila ba eskola. Live your lives and everything, kids ready to go back to school. Ema barak kontinua konsentra besik iha Kaza Branka iha Black Lives Matter Plaza, hafoin komemora eleisaun husi lideransa Estadus Unidus foun. Apoiadór balun husi republikanu Donald Trump partisipa iha komemorasaun ne'e, maibé polísia detidu sira tanba rona informasaun katak sira hasai bandeira Trump no halo asaun violentu ne'ebé fó perigu ba ema hirak ne'ebé iha sira-nia sorin. I think that this administration will bring, will start by Sin, ha'u sente ne'e loron ida ne'ebé furak, iha ne'ebé sente orgullu sai hanesan amerikanu. Tanba tinan haat ikus ne'e difisil tebes, hadook an, maibé agora ha'u sente finalmente iha progresu no koloka fali ami ba iha senáriu mundiál hanesan buat ne'ebé loloos. Commonality as opposed to our differences. Republikanu Donald Trump hanesan primeiru titulár prezidente Estadus Unidus Amérika ne'ebé lakon iha kandidatura reeleisaun iha tinan 28, nia la fó sinál deziste ruma wainhira kampaña avansa ho luta legál sira ne'ebé kontra rezultadu, iha ne'ebé hatudu Joe Biden nia esforsu maka'as ne'ebé nia hasoru iha loron 20 fulan Janeiru, wainhira servisu hamutuk ho membru Parlamentu Trump nian. Joe Biden husu ba amerikanu hotu tenke uza máskara iha tempu invernu. Prezidente eleitu Estadus Unidus, Joe Biden, husu amerikanu sira atu uza nafatin máskara protetór hodi kombate pandemia COVID-19, no apela ba patriotizmu sira atu harii forsa tarefa ida hodi elabora planu kontra krize saúde públika. Líder demokrata hamutuk ho nia vise Kamala Harris halo diskursu ne'e iha Wilmington, Delaware, hafoin manán iha eleisaun prezidensiál kontra Donald Trump, maibé prezidente husi Partidu Republikanu buka hela kontestasaun legál hodi kontra rezultadu eleisaun, tanba deskonfia mosu fraude eleitorál. I implore you, wear a mask. Do it for yourself. Do it for your neighbor. A mask is not Ha'u husu ba imi uza máskara. Favór halo rasik ida-ne'e ho imi-nia viziñu sira. Uza máskara ne'e la'ós deklarasaun polítika, maibé ida-ne'e maneira di'ak atu halo nasaun sai unidade. Ha'u hakarak esplika ho klaru, objetivu husi uza máskara ne'e la'ós atu halo fali imi-nia moris la konfortavel, ka atu foti fali buat balu husi imi. Ida-ne'e hanesan troka ida ba ita hotu. Objetivu mak atu fila fali ba vida normál iha tempu badak. Máskara ne'e importante tebes atu halo ida-ne'e. Ida-ne'e sei la permanente, maibé ita tenke halo ida-ne'e atu nasaun bele normál fila fali ba ritmu ekonómiku, no ita bele fila fali hodi selebra aniversáriu no feriadu hamutuk. But that's how we'll get our nation back up to speed economically, so we can go back to celebrating birthdays and holidays together. Biden hateten, prosesu aprovasaun ba vasina kontra COVID-19 tenke hetan orientasaun husi siénsia, atu nune'e públiku bele fiar katak vasina ne'e seguru no efikás. Aleinde ne'e, prezidente norte-amerikanu ba dala 46 alerta katak Estadus Unidus enfrenta fali invernu sombriu, no provavelmente vasina COVID-19 ne'e sei la disponivel iha fulan hirak mai. Pandemia COVID-19 hamate ona amerikanu 230,000, no halo empreza barak mak hapara no hamenus ona sira-nia traballadór tokon ida resin. Primeiru-Ministru Austrália ho Prezidente eleitu Estadus Unidus diskute kona-ba koronavírus no mudansa klimátika. Primeiru-Ministru Austrália Scott Morrison iha kinta-feira ne'e hateten, nia halo ona konversa telefónika ho Prezidente eleitu Estadus Unidus Joe Biden, hodi fó parabéns no mós diskute asuntu importante sira, liuliu kona-ba resposta ba pandemia koronavírus, mudansa klimátika no rejiaun Indo-Pasífiku. I can let you know that I had a very, very warm call with President-elect Biden this morning. And Ha'u bele fó-hatene ba ita-boot katak iha dadeer ne'e ha'u simu sama. Morrison hateten, Biden elojia atendimentu governu Austrália nian ba COVID-19, ne'ebé sai hanesan lisaun ida ba Estadus Unidus. Líder na'in-rua ne'e mós reafirma sira-nia forte kompromisu aliansa entre Estadus Unidus no Austrália. Hafoin halakon Prezidente Donald Trump iha semana kotuk, Biden konsentra atu estabelese baze administrasaun, enkuantu titulár republikanu Donald Trump halo hela esforsu. Kazu kontájiu COVID-19 iha Filipina besik ona ba 400,000. Autoridade Saúde Filipina iha tersa-feira ne'e rejista kazu pozitivu infesaun husi koronavírus foun liu 1,300. Ho númeru ne'e halo kazu kontájiu iha nasaun ne'e hamutuk 399,000, no ema sira ne'ebé mate tanba COVID-19 hamutuk 706. Aleinde sofre ba infesaun COVID-19, nasaun ne'e enfrenta mós ba resesaun ekonómika. Iha semana ne'e nia laran, Filipina sofre ba tufaun Vamco, hodi rezulta ema besik 30 mate. Segunda vaga pandemia COVID-19 halo mundu kontinua iha emerjénsia sanitária. Segunda vaga COVID-19 halo nasaun barak iha estadu emerjénsia sanitária, ka aplika fali restrisaun ba mobilidade, tanba kada loron kontinua rejista beibeik kazu infesaun foun, no halo ospitál sira tama ona ba kolapsu, maske taxa mortalidade menus. Desde kinta-feira ne'e, tuir dadus husi AFP, ne'ebé sita husi Lusa hateten, mundu rejista fali másimu infesaun diária hamutuk 600,000, no númeru mortál aumenta ona ba tokon ida resin, desde kazu dahuluk relata iha dezembru 2009. Desde inísiu pandemia, kuaze infesaun tokon 50 mak ofisialmente konfirmada ho koronavírus foun, no rejista mós kazu besik tokon 32 ne'ebé konsidera hetan ona kurativu. Númeru kazu diagnóstiku sira-ne'e só reflete de'it frasaun husi númeru infesaun reál, tanba nasaun balu só halo de'it teste ba kazu grave, balu prioritiza de'it ba teste rastreamentu, no nasaun kiak barak mak iha kapasidade limitada ba teste. Maske segunda vaga ne'e ladún hamate ema barak hanesan iha primeira vaga, maibé iha segunda vaga ne'e obriga nasaun hotu aplika fali konfinamentu foun, restrisaun no medida prevensaun sira seluk, hodi trava koronavírus ne'ebé kontinua afeta ba ekonomia mundiál, tanba nasaun hotu iha mundu sei depende de'it ba vasina efikás hodi hapara ona propagasaun vírus ne'e. Estadus Unidus Amérika mak nasaun ne'ebé afetadu liu iha termu kazu mortál no infesaun, iha ne'ebé vírus ne'e hamate ona ema 235,000, infesaun iha tokon sia resin no kuaze ema tokon tolu resin mak deklara kurada. Hanesan mós ho Estadus Unidus, Brazíl mós buka hela atu dezenvolve vasina hodi evita propagasaun koronavírus ne'ebé hamate ona ema rihun 162, no infesaun iha tokon lima resin, maibé prosesu dezenvolvimentu vasina ne'e seidauk susesu. Aleinde Estadus Unidus ho Brazíl, iha mós nasaun sira seluk ne'ebé iha kazu infesaun no mate mak hanesan Índia, Méxiku, Reinu Unidu, Fransa, España, Itália, Rúsia, Alemaña, Béljika, Suésia, Iraun, Xile, Peru no Xina. Xefe OMS husu ba nasaun hotu fiar ba siénsia no solidariedade hodi bele kombate COVID-19. Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Saúde, Tedros Adhanom Ghebreyesus, husu ba Estadu membru organizasaun ne'e atu kontinua tau fiar ba siénsia, solusaun sira no solidariedade hodi luta hasoru pandemia COVID-19. Dirijente OMS hato'o apelu ne'e bainhira partisipa iha sesaun abertura Asembleia Mundiál Saúde ba dala 73 iha Jenebra, Suísa. We might be tired of COVID-19, but Parese ita baruk ona ho COVID-19 ne'e, maibé nia la baruk ho ita. Sin, nia ataka ema sira ne'ebé ho saúde fraku, maibé ataka mós frakeza sira seluk. Iha igualdade, divizaun, negasaun, pensamentu pozitivu no ignoránsia internasionál. Ita labele negosia ho nia, taka matan no hein katak nia sei lakon. Ita-nia esperansa ikus mak siénsia, solusaun sira no solidariedade. We cannot negotiate with it, nor close our eyes and hope it goes away. Durante diskursu iha reuniaun aberta online ne'e, Tedros hateten, la iha ema ida mak hatene impaktu husi COVID-19 iha ema nia isin ho tempu ne'ebé naruk, no seidauk hatene klaru tipu mundu oinsá mak jerasaun foun sira sei hasoru. Maski ida-ne'e krize globál, maibé nasaun sira iha reasaun diferente no sofre mós ba impaktu ne'ebé la hanesan. Nia mós enfatiza katak ida-ne'e la'ós últimu krize saúde globál, se bainhira mosu fali krize saúde seluk, buat hotu sei la hanesan, maibé oportunidade atu muda krize sira-ne'e iha ema hotu nia liman. Nasaun barak mak halo ona esforsu hodi trava propagasaun vírus, liuhusi resposta abranjente ida bazeia ba evidénsia sira. Dirijente OMS ne'e observa katak nasaun balun, liuliu Europa no Amérika, introdús fali medida restritiva hodi responde ba ondas infesaun foun no evita sistema saúde labele sobrekarregadu. Asembleia Mundiál Saúde realiza ona iha fulan Maiu, maibé durasaun reuniaun ne'e hamenus tiha ba loron rua, relasiona ho impaktu husi pandemia COVID-19. Tema prinsipál iha sorumutu ne'e ko'alia liu kona-ba pandemia. Iha asembleia ne'e mós delibera projetu rezolusaun ida hodi husu ba Estadu membru sira atu kumpre liután regulamentu sanitáriu internasionál hodi haforsa kapasidade nune'e bele responde ba emerjénsia saúde hanesan pandemia koronavírus. OMS hateten mundu presiza vasina barak liután hodi halakon koronavírus. Xefe sientista Organizasaun Mundiál Saúde, Soumya Swaminathan, enfatiza atu iha nesesidade vasina COVID-19 barak liután hodi kombate pandemia COVID-19. Swaminathan hato'o pedidu ne'e durante partisipa iha sesaun pergunta no resposta via online iha Suísa, Jenebra, hodi ko'alia kona-ba nesesidade vasina, objetivu imunizasaun husi organizasaun ne'e nian iha tinan 2021, no oinsá atu halo aprovasaun ba vasina ruma. Swaminathan hateten, bainhira eziste vasina barak, sei benefisia ba populasaun ne'ebé la hanesan, tanba tipu espesífiku husi vasina sei seguru ba inan-feton sira ne'ebé isin-rua, no vasina seluk sei efikás ba idozu sira. Iha fatin hanesan, Doutora Kate O'Brien, diretora Departamentu Imunizasaun, Vasina no Produtu Biolójiku husi OMS hateten, meta ajénsia nian iha tinan 2021 mak sei garante nasaun hotu-hotu bele simu imunizasaun to'o 20%, depende ba totál populasaun kada nasaun nian. Líder sira husi ASEAN realiza simeira online hodi diskute kona-ba planu rekuperasaun ekonómika pós-pandémika. Iha loron 12 fulan ne'e, líder sira husi Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku inisia ona simeira multilaterál virtuál ne'ebé prezide husi Primeiru-Ministru Vietnam. Simeira multilaterál ASEAN ba dala 37 ne'e sei aborda planu sira kona-ba rivalidade entre Estadus Unidus ho Xina iha tasi meridionál Xina, no oinsá atu kria planu ba rekuperasaun ekonómika pós-pandémika COVID-19. Primeiru-Ministru Vietnam, Nguyễn Xuân Phúc, ne'ebé halo abertura ba simeira ne'e hateten, pontu importante ne'ebé diskute iha simeira ne'e haree liu ba situasaun COVID-19 ne'ebé fó ameasa ba vida no subsisténsia povu nian, resesaun ekonómika, dezastre naturál, bailoron naruk no sosioekonómika. Chúng ta đang trải qua những thời khắc vô cùng khó khăn. Khi cuộc sống và sinh mạng người dân Ita atu hakat liu ona momentu difisil ne'e, tanba COVID-19 ameasa ba vida no subsisténsia povu nian, ekonomia no sosiedade sai la organizadu. Agrava mós ba dezastre naturál, hahú husi bailoron naruk, inundasaun no tempestade ne'ebé kontinua akontese beibeik. Konkista sira iha sosioekonómika no dezenvolvimentu sira ne'ebé ita akumula durante tempu naruk ne'e, presiza tan tinan barak atu rekupera husi gastu sira-ne'e. ASEAN mós espresa ami-nia prinsípiu konsistente no kompromisu forte hodi harii Tasi Leste ka Tasi Meridionál Xina sai hanesan liña importante ba rota transporte ba rejiaun sira no mundu. No hanesan mós dalan oseániku Pasífiku ne'ebé estavel no seguru. Iha ne'ebé diferensa no disputa sira-ne'e sei rezolve ho medida pasífika no respeita ba lei sira. Được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình, nơi pháp luật được tôn trọng. Ajenda prinsipál iha simeira ne'e mak rivalidade Tasi Meridionál Xina, iha ne'ebé ró funu husi Xina halo konfrontu periódiku ho ró sira husi Vietnam, Malázia no Indonézia. Xina mós reklama katak Tasi Meridionál Xina nu'udar nia territóriu. Aleinde ne'e, Xina mós reklama ona tasi pursentu 80, inklui zona ekonómika eskluziva Vietnam, hanesan iha Illa Paracel no Illa Spratly, inklui zona ekonómika eskluziva husi Estadu membru sira seluk, hanesan Brunei, Indonézia, Malázia no Filipina. Maske Estadu membru ASEAN lamenta ho polítika Xina ne'ebé hakarak domina tasi ne'e, maibé tuir ajenda iha loron 15 fulan ne'e, líder sira husi ASEAN sei asina parseria ekonómika abranjente rejionál ho Xina, ne'ebé sei konsidera hanesan akordu komersiál ne'ebé boot liu iha mundu. Manifestante anti-blokeiu halo protestu iha Madrid, tanba konsidera diskrimina ema kiak. Manifestante ne'ebé enfrenta blokeiu iha área menus risku iha Madrid, halo manifestasaun ne'e hodi ezije hadi'a kondisaun saúde, no reklama katak blokeiu ne'e hanesan diskriminasaun ema kbiit-laek. Protestu pasífiku ne'e akontese iha distritu 12 husi distritu 33 ne'ebé afetadu. Manifestante husu ba líder rejionál Madrid, Isabel Díaz Ayuso, atu rezigna an, tanba minimiza modelu moris sidadaun migrantes, no akuza migrante hirak-ne'e mak hamosu kazu infesaun iha Madrid. Maibé, Prezidente Kámara Munisipál Madrid, José Luis Martínez Almeida hateten, medida ne'e la diskrimina ema kiak sira. Que es injusto las medidas que ha tomado la presidenta de la Comunidad de Madrid. Medidas ne'ebé foti husi líder rejionál Madrid ne'e injusta. Ida-ne'e la iha sentidu. Ita-boot sira nafatin bá servisu iha bairru Salamanca, maibé labele atu sai bá sosa sasán ruma. Se karik infetadu hela, bele hada'et iha servisu fatin. Ne'e totalmente injustu no diskriminasaun. ¿Y por qué es discriminatorio? Estoy indignado. Me parece que llevamos ya 6 meses con una pandemia. Ha'u mai iha ne'e tanba atu halo moe sira ne'ebé fó sala ami. Tanba ami hela iha Vallecas responsabiliza ba buat ne'ebé akontese. Sira haruka ami bá iha área Salamanca hodi serve serveja ba sira, maibé la permite ami atu hemu serveja iha ne'e. Ya es una situación en la que no podemos. Governu Rejionál Madrid iha sesta-feira liubá anunsia katak sei aplika restrisaun movimentu iha distritu neen, ne'ebé ho nia ema hamutuk 850.000, maske populasaun sei halo atividade hanesan baibain. Restrisaun ne'e ho intensaun atu halo kontrolu ba taxa infesaun COVID-19 ne'ebé aumenta fali iha España. España konsidera hanesan nasaun ne'ebé rejista númeru infesaun COVID-19 maka'as liu iha Europa Osidentál. Tanba ne'e Primeiru-Ministru Pedro Sánchez dekreta kedas blokeia nasionál ba daruak. Autoridade Saúde España hateten ema kuaze 600.000 resin mak diagnostikada COVID-19, no kuaze ema 30.000 mak mate ona tanba COVID-19. Xina intensifika inspesaun ba produtu importadu hodi kombate kazu COVID-19 importadu. Komisaun Nasionál Saúde Xina iha semana ne'e publika regulamentu foun hodi intensifika kontrolu ba produtu importadu, hafoin iha semana hirak liubá deteta koronavírus iha embalajen konjeladus, inklui na'an manu liras ne'ebé mai husi Brazíl. Regra foun ne'e estabelese hodi halo dezinfesaun minusioza ba embalajen produtu konjeladu no protesaun adekuada ba pesoál sira ne'ebé kontaktu ho produtu hirak-ne'e. Aleinde ne'e, aumenta mós inspesaun sanitária ba kadeia alimentár hotu ne'ebé tama husi alfándega to'o pontu de venda. Autoridade Xina enfatiza tan katak nesesidade atu rejista ba trajetu sira ne'ebé feitu husi kadeia produtu, nune'e bele fasilita rastreamentu infesaun. Anúnsiu ne'e fó sai hafoin traballadór portuáriu ida iha sidade Tianjin, norte Xina, diagnostikadu ho COVID-19. Tuir imprensa lokál, mane ne'e infetadu hafoin halo kontaktu ho embalajen produtu ne'ebé vírus ne'e belit ba. Iha sábadu ne'e, autoridade sidade Dezhou, provínsia Shandong, deskobre vírus ne'e iha embalajen na'an-fahi ne'ebé mai husi Alemaña, ne'ebé dezembarka iha portu Tianjin. Vírus ne'e rasik bele moris iha embalajen laran durante loron 19. Iha fulan ida ikus ne'e, produtu embalajen sira ne'ebé mai husi nasaun sira hanesan Ekuadór ka Brazíl, sai hanesan alerta ida ba autoridade Xina. Iha fulan Agostu liubá, provínsia sentrál Shaanxi anunsia proibisaun kompra, venda no uzu kamaraun mutin husi Ekuadór, tanba deteta kazu koronavírus barak iha embalajen. Sidade Shenzhen, sudeste Xina, deteta mós vírus ne'e iha pakote na'an manu liras konjelada husi Brazíl, nune'e mós liu tiha fulan ida deteta tan vírus ne'e iha ai-fuan ne'ebé importa husi Ekuadór. Folin petróleu iha Estadus Unidus tun ba porsentu 2, hafoin blokeia foun iha Europa. Petróleu iha Estadus Unidus Amérika tun ba porsentu 2 iha sesta-feira ne'e, impaktu husi blokeia foun iha Europa, objetivu hodi kontra propagasaun COVID-19. Aleinde ne'e, merkadu mós hein hela rezultadu husi kontajen votus eleisaun prezidensiál no kestaun kona-ba perspetiva husi demanda petróleu brutu. Itália rejista nia maiór númeru diária ba infesaun COVID-19 iha kinta-feira ne'e, no iha Estadus Unidus rasik, kazu COVID-19 aumenta ba tokon 120 resin. Diretór Futuru Enerjia Bob Yawger iha Mizuho Securities Nova Iorke hateten, situasaun ne'e sei sai piór liután, tanba klima malirin ne'ebé kontinua no ameasa blokeia ne'ebé aplika iha Europa. Komisaun Ezekutiva Uniaun Europeia mós ko'a sira-nia previzaun ekonómika ho estimatiza katak bloku refere sei la iha rekuperasaun hanesan nivel antes pandemia COVID-19 to'o tinan 2023. Telespetadores, ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali edisaun tuirmai, i adeus.